Hey ben dostlar, bugün biz sindirme Nurko, biz bugün deydin Minecraft'tan Mobile mod tekserimiz. Al endişe kettik. Dostlar bugün biz deydin men özüm takvan moddu görsetemin. Bizden modumuz deydin nanda bitterде turadi. Buna en basında göretimiz kofe. Kofenin adısı var. Kofenin adısı var. Şu kompüter var. Bana ko'rsatib ketayin. Osonday zatlar var tag'da. Kerak bo'lsa Telegramga yozinglar meni. Nanday var. O'rang aytqizba. Audioma sonday zatlar. Nanday telefon var. Keyin nanday ilmek var. Nanday toster var. Nani istedin. Keyin nanday var. Audio player var. O'rindiq var. Eng bastisi o'rindiq var. Kofe alатын жер var. Keyin nanday suv alатын жер var. Suv alатын жер mana. Keyin tag'da modlar var. Nanday kola var. Nan var. Soda var. Ana kofenin o'zi var. Apple suv var. Almanın suvi var. Ne degamen 2 nan var. Mынау pishgani, mынау pishpagani. Hozir kompyuterni ko'rsatayim. Bu kompyuter ебать. Просто bomba. Nanday zatlar chiqarib ko'rsatib sizlarga. Bu zatlar deytin ебать. O'zimda taң qalib qoldim bu zatlarga. Kirgandan boshlab. Anau yetib pishirатын. Anau suv isteydigan. Anau deytin anau taqtay. Anau kompyuter. Eng bastisi kompyuter. Anau холодильник var. Холодильник. O'tiradi еще. Osonday o'tiradi. Nanday televizor var. Osonday modlar var. Televizorga biz deytin obzor jasab ko'raylik. Nanday Xbox'dan nanday bir balasidir. So'sin navetde ne ol bir bala turgan o'sib qo'shadimi. Nanday bitterде audio. Navetinde de audio. Televizorning narxi ne var ekan ko'raylik. Televizorning narxi yaxshi. Yaxta endi kompyuterni ko'raylik. Bu iMac iPhone'niki, по-моему, iPhone'niki ya. Şimdi bir bala var o qasdan yerga qo'yib qo'yish. Bunun içinde oyunlar var, onu to'xta ko'ring. G'azib qanday oyunlar var ekan. Evet, GTA 5, GTA 4 var, Counter var. Keyin tag'da bir CS:GO, PUBG, Free Fire degan zatlar var, Короче, men endigidek videoga ne salayin, kommentga yozib ketingizlar. Qanday prank или YouTube kanalga obzor tushirayinba. Negizi dostlar, bu modni deytin menen deytin Telegramdan alууга болот. Telegram kanalı ашам жакында, ода deytin modlarni ko'rsataman. Sodan алууларыңызга болот. Telegram kanalının ссылкасы астында, описанияда. Men sağ болуңдар ендеше достар. Бүгүн биз сиздермен болгон Нурко ендеше видеону эртең тагыда түсүрөм ба? Ойланып жатырмын. Не түсүрөйүн айтыңыздар. Кийин бизге deytin мен deytin өзүм түсүрөм. Еще жанымда достарым бар, соларга да тиркелейик. Ендеше сау болуңдар достар. Бүгүн биз сиздермен болгон Нурко